Y yo. ¿Cuál hotel? ¿Cómo el martes el hotel? Yo no sé. ¿Qué día? Ah, ya. Con el no. Ni nunca ni sé, Frau, nadie vi, yo no puedo, ¿cómo te crees que es una parla? Tók krækirnar, það var búið að setja krækjur á hurðarnar. Þannig að þú gast ekki opnað þar nema að fara hérna meginn og þetta var bara að fara, það þurfti bara að taka gúminkantinn af svo að myndi smetla í lás. Það sé svolítið víða að búið að setja þessa gúminkanta þannig að það er ekkert, en þá er svo mikið loftþrýstingur í rýminu. Það er engin. Mér finnst þetta eitthvað sem að verkfræðingur og teknifræðingur hafa alveg flaskað á í mörgum byggingum að búa til öndun á milli rýma. Þannig að myndist ekki loftþrýstingur og seti ekki skrifborð beint yfir ofninn eða gluggakistu alveg bara og halda það að hann kyndi alveg heilt rými. Það því að hann er þetta stór en þá skiptir mjög miklu máli hvernig loftflæði er á hann og upp frá hann. Mér finnst bara eins og pípar að séu oft ekkert að hugsa út í þetta eða þeir sem eru að hanna húsin kemur bara mikil á sveppur í gluggana því að það er ekki öndun á gluggum, það er ekki öndun á herbergum, það er allt svo kýtt á allt svo bara loft einangraður svo að séu verið að. Já, en ég drakk súr hérna, ég sló að mér, þetta er einhver svona gömul hjátrú, það slæði að mér, þetta er strax súr hérna. Það er einmitt það sem að fæði til að fá ferskt loft og ég er náttúrulega svona með gamalt fólk sem er með svona eins og jungnarleik og svona. Það er einmitt svona fólk sem er ekki góð lykt af og bara alltaf hrættir maður sem einhver að blæs inn hérna með. Það er svo við séum með það í torkóunum eða eitthvað og þessi það kemur svona pollir í gluggann. Sjöru, hala, leka gluggannir. Það er bara bílings, þú veist. Þannig að brjála við gerkvöldið austanátt og þess að það kemur í austanátt, kemur á vatna á vatnum. Já, það eru ónýtir. Það er gaman að það var þetta bara kýtt af þetta bara festist inn í gluggunum og hann fúnaði inn á frá. Og kom svo uppur og mikla inn í klæningunum og hann. En í nútíma hönnun átt að vera þannig þó að vatn fari inn fyrir glerið. Það að leka út, seglu út bara. Það er bara mjög eðlilegt að vatn komast inn. Það er ekki hægt að verja fyrir 50 metrum á sekundu og hérna þessi litli bjálka og svo kóð og hundi, það er bara að kemur oft með einhverju leikur eitthvað smá inn einhverstaður og það er bara alltaf læg. Fólk er ekki að fara í máli smíðin eða eitthvað út á því, sko. Þetta er bara algengt og fólk er ekki svona smámennarsamt út í Svíþjóð og Skandinavíu. Það er bara betrægt og það er sumsála ávandi og það er allt í lagi. Bara svo lengi sem að þau eiga hús yfir höfuðu sem er ódýrt í rekstri og þau þurfum ekki að borga 70% af laununum sínum í að eigninni. Þá er það bara æði. Eins og permafánum húsin er og ég skil ekki af hverju það er ekki byggt að því að öllum þeir sem kefti á svipum tíma mér ég segir við það voru allir búin að lenda í miklu meiri útgjöldum heldur en við og ég er maður gott sagt það og ég skil ekki alveg af hverju að vera að byggja svona rosalega fín hús hérna alltaf. Það er svo að vera að vera náttúrusteinn og hérna granít á og hérna
plata og hálfa milljón, það bara svona normið. Já, hálfa milljón, já, ég fyrir mér að 1200.000. Æ, það verður að vera, sko. Það bara fáránlega verkið, þú ert að vera í heimsa sem fjölskyldnaðina fyrir hérna pening. Þú getur keypti bara einhverja venjulega borplötu í 50 skall. Ég sett bara botin beint á, það ekki alveg botanlegt. Já, ok. Það alveg nöðsulegt. Það ekki að svo peningum í botanlegt. Það líka bara, það svo úr síðlistinni, þau eru að græða á fólki sem að missir ástin. Það lendir bara í hálfari miljón svona útgjöldum. Já, ég verði að hugsa og útfararstjóri hérna eða allir svona. Já, ódýrasta kistan á 180.000 bara fura í eða því ég vil ég það ekki. Ég finn mér rosalega fína kistu á 800.000 eða. Já, ég ætla sko ekki að fara að spara. Ég veit ekki að ég fætt 2-3 þorp í Afriku fyrir hennar peningi í marga mánuði. En ég vil frekar kaupa einhverja box undan um pappa því að hann var svo góður maður. Þó hann hafa nauka litla frændar hennar eins og mér. Það snýst allt um ímyndina. Kaupa nógu flotta kistu, nógu flottan legstein og eyða nógu miklu bara í rugl. Skiptir engu máli hvernig hvað er gert við maður eftir maður fer. Svo henni sem að minningin lífur áfram og það sem hann gerði og þessi steinn hann að hann er bara að taka pláss og rándýr fyrr eða steik eða eitthvað núni sem er bara að fara að grotna og það er bara að vera þessi mikið sóun á verðmæti og hérna það er ekkert jákvætt við þetta ég sé ekkert jákvætt. Ég þarf að setja fólk í kassa, rándýran kassa, moka hólu og setja kassan ón í hóluna, moki yfir og leifa því svo að þetta á eftir að morgna og grotna niður á endanum, 100 árum eða. En þetta er svo tilgangslöst, þetta er eitthvað í kirkjunni, sko. Og ég er bara að heyra kaþólska trúnum og kristni trúnum hvernig fór með Indian og það var miklu ljótar en helfurinn, bara, þú veist, þetta er ljótustu lýsingar sem ég hef heyrt, bara, að mannir gerir annað en mannir. Ég hefði svona svipað bara næsta búið. Það er samt ekki, þeir voru ekki að leika sér að það, ég veit ekki, þetta var ógeðslegt. Við höfum ógeðslegar hliðar á okkur. Og skömmin var að halda henni niður, ég veit ekki, skömmin fær okkur til að hata hvort annað. Grækin og það bara kallar í svörnum kjólum sem að allir allt í hérna bara, hú, það er nú útsendur í Guðs, hún er búin að taka hér út. Allir er brúsaklega þær. Ok, setið hendinn saman, niður á hinn. Hann allar, hann að koma og, nú, heyrðu hann vil fá. Júli með sér inn í herbyggi, en hún er uppinn. Ég veit hvað svona margir menn sem fá svona vald yfir fólki, eins og hérna formar húsi og þessu sem þykist við erum bara alls aðandi inn í húsinu og fólki bara hrætt við að hitta hann. Það er hann bara svona, hann er bara ein taugar húa hverjum. Og ég bara, ég sé hann, ég bara, ekki þessi hverjum hans, ég nenni ekki að, en núna fekk ég bara nóg, ég ætla bara að mæta hann núna morgun og ef hann ætla að gera eitthvað úr þessu sem að ég tókust hérna á aðeins á hann og þá vil ég bara halda á úrstund og ég verið það bara í fórsværi fyrir mömmu og tek bara völdin að þessi manni að því að hann hefur ekkert að gera með neinn völd, sko. Hann kann ekki fara með völd. Það þetta er engin völd að vera hús, formaður húslaus. Ég myndi byggja að miða að segja fólki að hætta að gera hitt og hætta að gera þetta og hann er bara að kalla á hjálp, held ég.
Ég ætla ekki að leiða honum að komast upp með að ráðskast hérna með fólk lengur. Það hefur ekki verið gert neitt fyrir þetta hús bara 16 ár sem ég var hérna. Ekki neitt. Ekki neitt að innan. Jú, ég tók að það milli fyrir neitt og hann árið segna þetta. En það er greinlega einhver ekki að standa sig í húsuleginu. Já, ég skulle hann unga upp á flugvöllan. Og ég vona að ég veit að hann kemur annar maður tilbaka. En ég er svona að veit að þetta er að fara vel, sko. Ég veit að ég er því svo að líka í margt sem ungu er að gera að ég út á því sem að Hjördís er að hugsa að sama að ég er að gera margt út á því sem að hún segir að hugsa því að við getum ekki. Þeirra hjónur eru búin að vera saman í 20 ár og skilja og maðurinn alltaf að taka allan pinn. Þetta er eitthvað, þeirra fjölskyldur eru saman og það eru tíming, sko. Og fólk er alltaf að skilja og er bara peningar þeim, peningar, peningar. Þá var þannig að gera það lítið úr hvort öðru og úr sambandinu og úr bönnum. Og þetta er bara leið til að særa hvort annað, ekkert annað. Peningar eru bara leið til að við sært og kúa hvort annað. Það er aldrei verið einhverjum, þannig að hann þarf að fá peningar. Og ég hef fundið fyrir því alveg mjög mikið núna þegar því, sko. Þannig að skulda hann pening eða einhverja, ég er að býja. Já, ég er ekki með pening. Ég glemdi pening, maður bara. Á ég að fara grátt, á ég að fara hnýðin til að fá ykkur að borga með peningi sem hún skulda mig. Ég er búinn að hringja og ég er búinn að gera. Það er svona þessi fólk bara. Ég skal sjá hvað ég get gert. Ég er bara lífur. Ég veit ekki hvað margir á að logið að mér. Og fólk bara lífur að mér daglega.